Tere kõigile ja selle video mõte on hästi lihtne. Nimelt on väga palju tulnud küsimusi holistiliste puudutuste selle koolituse kohta, mis nüüd siin novembrikuus hakkab meil koos Nelliga siis olema Tallinnas ja Pärnus. Ja pikalt ei räägigi, ma mõtlen sissejuhatust, lähme asja kallale ja hakkamegi seletama, mis protsess see holistiline puudutus on, kuidas ta välja näeb. Ja ma annangi sõnajärje nüüd üle Nellile ja tema kõrval on siis Maris, kes tuli täna vastuvõtule ja palun tüdrukud. Mikrofon teie. Tere Maris. Tere Nelli. Aitäh sulle tulemast. Kuidas sul vahepeal läinud on? Kiirelt, aga huvitavalt. Ja täna siis me tutvustakski sulle holistilist aromipuudutust. Mis see on, kuidas me läheneme, mis me teeme. Et aitäh, et sa olid nõus seal meil modelliks tulema. No aitäh, et ma meelde tulin. Muidugi. Minu küsimus sul on, et eksprompt küsimus, et kas sa tänasel päeval tunned, et sa oled kas kuugi ära kukkunud või sa sooviksid nagu endas midagi rohkem tõsta või sul on kehas mingid valud või murekohad või ebameeldivused? Ja natukene ikka midagi on kindlasti, et millegi pärast on mul selline tunne, et midagi mu elus hakkab muutuma. Aga ma tahaks nagu endas võibolla leida selle märkamise ja ära tundmise, et mul nagu kergelt tekib vahetavalt selline õõnestunne, et kas ma ikka õiged asjad ära tunnen. Et tahaks tegeleda sellega, mis paneb silma särama, mis mulle meeldib. Aga tahaks nagu ära tunda, mis see siis õige oleks. Kas sul on vaja sellist nagu usaldust iseenda vastu? Usaldust iseenda vastu just. Okei, et kui on usaldus iseenda vastu, siis sa tead ka, et see esimene samm, mis sa teed, on õiges suunas. Õiges suunas. Et sa soovid muutust ühesõnaga. Jah, ja millegi pärast ongi isegi, see on nagu isenest selge juba, mulle nagu tundub, et... Et sa oled kuskil teekonnal. Kuskil teekonnal. Et täna me saamegi siis teha sellise... massaasiteraapia, ma ütlen nii, kui puudutuse sinuga, et ma annan sulle nuusutada 7 erinevat õlisegu, mille Riina on spetsiaalselt ise kokku pannud. Tema teab ainult seda retsepti, mina ei tea, mis need on. Et ma ei saa siin kuidagi suunata ega midagi sellist, vaid lähme täiesti diagnostikasse sinuga, see on kiire. Ja siis me ka valime sulle baasõli. Ja siis sellega teemegi massaasi ja vaatame siis, kuidas sinu keha reageerib. No, kõlab imeliselt. Kõlab imeliselt ja see kindlasti on imeliselt. Et meil on selline imeline vutle, kus siis on sellised väikesed 5-millised pudelid sees. Võtan siia ka. Kombo on siin juba super. Piisab ainult avamisest. Piisab ainult avamisest. Ja mis ma palun nüüd? Sina oled diagnostikas käinud. Ma palun, et sa suled silmad. Ma annan sulle nuusutada ja sa mulle ütled siis, et mis emotsiooni ta sul üles toob või kas ta sul kuugi kehasse lööb mingi aistingu või kuidas sul üldse see tunne selle õliga on. Kas ta meeldib sulle või ta sulle pigem ei meeldi? Oled sa valmis? Jah. Ja esimene õli on siin. Rahulikult tõmbad. Võtad korra pudeli eemale. Ja nuusutad uuesti. Kuidas ennast tunned? Mis ta sinus sa toob esile? Mis pildid? No piltide nägemise koha pealt õlida, kuna mul on kogemusi. Nüüd on siis tehtud see etap, et Nelli lasi Marisel valida välja selle õli, millega tehakse talle võidmine. Ja holistiliste aroomipuudutuste üheks oluliseks võtteks on see, et me teeme seda võidmist sooja baas, kas siis on võide baasiga. Kas sa korraks näitaks palun kaadrisse, et mis asi see sul seal sees on?
lõhna me ei saa edasi anda. Aga see on gardeenia baas. Teine on siis loorberi köömne ja babassuili segu. Aga see, mille valis välja Maris, oli? Fragoonia? Fragoonia, jah. Fragoonia, just. Et see on siis fragoonia ekstrakti ja fragoonia eeterliku õliga juba ära segatud. Muidugi on. Meil on kõik imelised. See on jah, see on juustele nii imeline. O, juustest me pärast räägime. Nii, et ühesõnaga, asja point on see, et Maris oma ninaga valis välja selle baasi, mis juba praegu ilusasti suriseb soojas, et minna siis Marise keha peale. Ja Maris valis ka välja selle tööli, milleks on siis segu number üks, mille ta me praegu ei saa kahjuks avaldada. Aga need, kes tulevad koolitusele, et seal on ka see segu nii-öelda holistiline kirjeldus ka olemas, et millised õlid seal sees on ja mida nad siis ka vastavalt teevad. Aga jällegi te näete, seal taamal on õlikohver. Nii et koolituse esimesel päeval ma seletan lahti, mina olen siis Riina, kes on siin kaadri taga, nagu te vist aru saite, et mind praegu kaadris pole, siis mina seletan lahti just nimelt selle teooria, et kuidas sa saad valida täpselt selle, millega klient, ehk siis su hoolealune, oma mure või siis oma koha, mida ta tahab natukene paremaks saada, siis saad sina seda talle ka pakkuda. No nii, aga teed sa äkki väikse kokkuvõtte, mis te siis teete praegu Marisega, mis te välja valisite? Jaa, Maris on väga hea näide sellest, et ta ütles, et ta soovibki seda elus, seda muutust, eks ole, et ta tunneb. Ja tema keha valiski välja õli segu, mis näitab seda vana sita peale uut asja ei ehita. Ehk et tema keha tahab sellist puhastust, süvitsi puhastust, ütleme nii. Ta oli valida kahe väga tugeva segu vahel tegelikult, et ehk fragoonia on ju siuke nagu naiselik energia, eks ole, siukest naiselikust ja tal oligi valida sellist, kas me teeme ta puhtaks või naiselikust tõsta, aga me ei saa tõsta seda naiselikust, kui ta ei ole nii-öelda vanast. Vastavalt Marise soovile ning nii-öelda sellele õlile, mis ta segule, mis ta nüüd välja nuusutas, me teeme talle täna seljamassaasi. Et kuna meie selg on minevik, siis me nii-öelda need mineviku valupunktid siis läbi aroomi puudutuse viime siit seljast välja. Ja siia on juba eelnevalt mõõdetud baas või võide kogus, valime siia õlisegu ka sisse ja nüüd teeme selle kuuma õliga võitmis ära ja näitame teile teatud siis holistilise aroomi puudutuse võtteid. Aitäh, Riina! Neli teeb siis praegu holistilisi aroomipuudutusi ja Maris küsis, et mis selles segus on, mis tema valis selles õlisegus. Ja üheks komponendiks seal on wintergreen ehk talihall. Ja mõlemad kaasosalised nii Neli kui ka Maris tõdesid, et aga niimoodi pole seda wintergreeni seal üldse tunda. Just, et ma koostasin selle segu täpselt sellise nipiga, et wintergreen ei tulegi seal pudelist nagu kohe otse kõnelema, vaid ära on ta maskeeritud sellepärast, et me teinekord ju eirame valu. Või me ei teedast välja,
Või on see koht, et ma saan sellest üle, et me proovime asja teinekord nagu natukene ilustada sellepärast, et me ju ei taha sellega tegeleda. Valuga on ju teinekord lihtsam teda mitte märgata. Ja valus läbiminek on alati nii hirmus ja kole. Ja sellepärast see filosoofiline mõte sellel segul ongi see, et me ei tule kohe valust rääkima. Ma tegin selle segu täpselt selliseks, et ta tuleb sinu juurde sõbralikult ja pehmelt ja lubab sul sellest valust koos Nelliga ja koos sinuga, kui sa tuled koolitusele ja õpid need võtted ära, siis ta lubab ilusasti kliendi teema ära lahendada. Aga Maris küsis ka, et, aga mis siis see baas nagu on, et millega siis praegu mis soojast peas siis talle peale läheb, siis tegemist ongi fragoonia, vabandust, frangipaani, enne läks ka valesti, aga see selleks aina. Ja, aga laste, et tegemist on siis frangipaani õli, edeliku õli ja siis ka tema see vaks ekstrakti sisaldava lahendusega ja vaat nüüd ongi see koht, et kõik need segud, mis sai loodud selle holistilise puudutuste, aromipuudutuste protseduuri jaoks, nad hakkavad koos selle põhjaga eriti võimsalt siis kõnelema ja oma tööd keha peal tegema. Aga hästi olulised on ka need võtted, mida siis kasutame. Et me oleme harjunud selliseid asju nimetama massaažideks, aga siiski on nende nimi puudutused. See, mis Nelli praegu teeb Marisele, see nüüd ei ole päris see, mida Maris tellis. Aga tegelikult oli mõte ja töökäigus selgus, et meil oleks vaja seal peatasandil natuke toimetada, siis on üks holistiliste aromipuudutuste võtte ka see sama see näo puudutamine, aga me teeme Marisele veel ühe huvitava asja. Sama sooja õliga teeb Nelli ka kokku Marise peanaha, ehk siis juuste põhidmine. Ja kuna mina täna kaadris eputa kuigi väga-väga tahaks, hirmsest tahaks, ma tegin selle sama protseduuri ise endale läbi siin eelneval päeval. Ja Marise soov, kui ta uksest sisseastus, oli see, et ta tahab samasugused juuksid saada. Ja ma Nelli juuksid korraks näitan kaadrisse. Ja see on see koht, et kliendi soov on seadust. Ja seega läheb näo ja juuste võitmiseks lahti. Seda võtet me siis näitame ka koolitusele. No nüüd on siis päris tükk aega läinud mööda ja Marise saime kaaselt voodi pealt kätte. Ta teie lõpuks ise tuli vabatahtlikult. Aga Maris, kas sa palun kirjeldaksid, mida sa kogesid ja mida sa koged praegu? Nüüd on meil sellest protseduurist möödas tunnikene umbes, jah? Mm-hmm. No kõigepealt imeline kogemus ja suur tänu selle eest, et mina olen see õnnelik, kes selle kogemuse sai. Aga iga liigutus oli muidugi selline, et külmavärinad jooksid ja kõik oli ülimalt mõnus. Lisaks siia juurde lõhnad, need, mis tulid kõikides nendest natukene ka enda poolt valitud lõhnad. Need olidki tundus, sinu poolt valitud. Et minu valik oli väga hea, väga meeldis. Ja lisaks lõi siia juurde ka see siis, et ma sain ka nägu, ma sain juuksed, õli, kõik hoolitsetud, puudutatud. Ja kogemus oli väga, väga fantastiline, et see on kohe selline, et tegelikult mind ennast huvitab see. Kas sa tuled koolitusele? Jaa, just. Issand, jumal.
Kuule, me just peaks niimoodi edaspidi tegema, et laseme igal ühel natuke kogeda ja siis on... No, ma arvan, et siin on natuke eeltööd ka, sest et ma olen terve suvi neid teatud mõttes ju nende õlidega ikka sõprust loonud. Ja ei, no mis asja sa oled meiega tervese suvi retriiditanud nii, et... Ma olen tuuril olnud. Tuuril olnud. hästi tore, et see maailm lihtsalt kõnetab mind. Ja saladus katta võin öelda, et kui ma kuskil reisingi teiste inimestega, siis ma räägin sellest üli palju tegelikult. Ma räägin hästi palju seda, et see, mis ma teen, et see mind huvitab ja just see, noh, see just see holistiline ja see lõhnud, et ma räägin järelikult, see on midagi, mis kõnetab mind. Kuule, sa korra enne lauadaga mainisid, et sa tunned nagu, et kuumaks ja lööb kuskile. Et... See oli nüüd see pärast seda protseduuri, et hästi, hästi mõnus tunne ja äkki kohe tundsin, kuidas selline kuuma laine. Kas tulema? No, hästi mõnus kuuma laine. Aga ta ei on selline vastik? Ei, hästi see ei ole selline oma, mõnus. Omas nagu sellisest. Ja, ei, ta ebameeldib küll, see mõnus. Okay. Hea tunne. Sand, kui armas. Kuule, no aga suured tänud sulle, Maris, ja eks siis me sinuga kohtume juba ka, kui õpetajad, ehk siis juhendajad ja koolitad taav, nii et mina ei tea, me siin ühe asja veel manifesteerisime 11. novembriks, aga lase praegu jääda hästi suureks salatuseks. Maris, suur tänu sulle. Minu poolt ka suurimat tänud. Aitäh.